Apat. Apat. Anum. Lima. Tatlo. Anum. Apat. Pito. Lima. Dua. Pito. Anum. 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 Dua. Apat. Apat. Dua. Lima. Lima. Itu. Itu. Nag-nag. Anum. Lima. Anum. Lima. Tatlo. Tatlo. Apat. Pito. Tatlo. Anum. Apat. Anum. Apat. Pito. Anum. Walo. Apat. Lima. Apat. Anum. Apat. Anum. Anum. Lima. Tatlo. Anum. Lima. Lima. Tatlo. Pangeso. Pito. Dry ang buwan.